Sawa nyene ko mugiye munsi ganga hajenye. Oya ntugusize tuzogaruka. Uzogaruka ryari? Eduteba nibisingaye gusa. Itatu. Kwa mvise sister wi. Nja Turagi. Mugenda amahoro, mushika amahoro. Amawowe uraminzu. Ntana kimwe. Yagira kajagari ngana gira umuntu yinjira ngaho. Attention. Ego. Chunga kabisa. Urabona ko baremereye kubanza mutwara kirikare. Urugendo rurerure gose muyinga si hafi. Oya si hagufi fra. Ane atanu turi mu nzira. Kazi tugenda. Okay, mugenda amahoro. Ubwo zogaruka nk'inyuma y'imisi 3 canke 4. Sawa na kaba kose telefona undi. No ntana kimwe vraiment. Iyo byose stock iruzuye ibintu byose ni sawa. Mva amahoro vraiment nta ngorane. Sawa. Usigare gaha kuri telefone uzoto ya telefona ati kwahoroka kusipo nyabukongo konda terega na zinemera zitariti Halo uri hehe Nyaruka bagwagwa se bagiye Nyaruka rero gwagwa tuza rero inje Imviriza ya mabuji wibuke kuyazana bikibirita Nyaruka Okay Nyaruka bagwagwa se bagiye sawa Nyarutsa Mane mpaba kagwaye hubwa Ichamwa cyumugisha kibago giti cyumuruho Wechiro jana shitse byabintu nabitsanze Ndirindi waziteguye Ego Nyarutare Byose wabizanye
Nini cyane tenda tucanisha basi inyamba kiki kimbaranga ariwe yamara kwigishije weho mabugereza kanubwo twokwitonda niba bagira ko baza gutoka kwima y'imisi 3 bagira ko bagwa ko kimbaranga yarakwigishije wawe muturire impuzu z'abantu bazoze batsinzura nk'amaso mukunzi kwizina mukunzi mukamuhire kwizina rya Kimbaranga vuga rero ushaka jewe mwene bigatu nifudije yuko muhireye gukira akambera umugabo wanje mukunzi ntibazigere basubira kwibukana imyaka yose nzokamenda wiwe gushika gupfa mukunzi mukamuhire kwizina rya Kimbaranga nkeneye yuko mukunzi ahebana na muhire ntazosubire kumubona ko ari umuntu imbere yiwe ahubwo azobone ko ari umwijima amutera umwaku amunukira adashaka kumubona mukunzi aho uri hose ebana ntuzosubire kubona yuko muhire mukwiranye n'umunsi warimwe aho ndaguhejeje uyu muti wavuye iburega irifo gukora icawuzanye mvira ku mugabo mukunzi mvira ku mugabo mukunzi mvira ku mugabo Naki ku mugabo wanje naki ku mugabo wanje acha hafatiki fatiririki ntiririki nyine ariko ngaha hejuru tuzoba tumuhejeje yarutsa nina Mwenye kibirigiti. Ngo kibirigiti. Ngo mwenye kibirigiti. Mubandanye mubigira igitura rero. Mubigire none. Tago kujugira. Amabuji. Nani soni mwumva ayenda. Nyonge. Chiro. Chiro. Iwacha kunyica. Mtoyi wanje twavutse rimwe. Twabonye. Chiro. Ibintu ndabona ndiko ndarota canke nivyo. Wewe nkunda n'umutima wose ushaka kunyica. Sifise meshi mvunda dumiwe iri ibara kumutemera. Ndakuvumye. Haguruka ngene kusarira kubahinga. Twase kumekubwira gusa twashatse wibone n'amaso yawe. Barasaze nibyo cyose nibyo twagize je. Bari kuko bakora ko minduru. Basaze. Wari barako bitakunze. Nivyakunze. Ko bagiye nyuma y'isaha imwe. Bataraheza babafashe. Baca basara. Yasaze rero ko yibawe yihangane. Yangane. Nani soni bagira.
Milk, as I told you before, I'm not interested with you. And I can't lie to you. I'm going to lie to you. I take you as like my sister, my really sister, and I respect you. So But please. I'm not your sister. Please. Dufi langu dufi, liwazo langu dufi, wewe ni rafiki yangu toka utotoni mwangu. La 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 la. Wamekuona, wamekusikia unaimba na sauti lako, na wamependa sauti lako, na wewe mwenyewe unajua ukianza kuimba kila mtu anashtuka, anaangalia, anajiuliza huyu ni mtu gani? Wametaka kujua wewe uko nani. Kari yanyerekaje wira kakasiga ibihere kujuje muri shambre yanje nukuri kwa mukari yangu yashwiri na muntu yumva kubera kariya. Kwa sasa hivi laiti kwamba haya mapenzi ambayo nakwambia wewe wangeageuza haya mapenzi akaja akawa shule, basi mimi ningesoma ili niko pale kwa. Lakini bovu wa bahati ni kwamba mapenzi ni hisia, na kweli kwangu si hivyo. Na usiponikubali, amini usiamini, moyo wangu mimi yani utasimama. Warida afisa stress kugira umukobwa yitwa Warida. Jewe ndashaka yuko uyo Warida umwinjira muri izo. Kavyama Warida amazina kata makorosi sinayemera. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, umelikoroga utalinywa shogangu. Umelikoroga huko mjini, tiwili la babake utalibeba. Kandi umuti wacu cyane kugira ngo akire donc complètement bivemo nuko we wogira uwo muha remisha kagenda. Agaciro kamukoro. Ndabukure abane na Warida. Niyo voix de sortie mzi. Cyenda rinzi ko muzana bishasha. Jewe ino nshingano nihaye yo kumukunda Warida sinzori hindu kandi naramaje kwishamo yuko ujya nazombera umukoro. Erega warigi je kukubwira bino bintu. Nigisigura yuko ishaka gutera ubwoba. Urumva? Cyangwa gustahure yuko burya atari heza. Harababa uri Warida. Nari kushirikira. Oya, sishobora gushirikira amafuta no gusonera kandi ndakubaha vrema. Mureka umwana atori ibyo yumva umutima w'ushaka. Kandi sishobora gusiza umwana ngo kubera ubukende se kwa. Umuntu ararondera akaronka papa Warida. Bena mucaguriye Milka. Ivyo vya Warida bivemo Milka. Wowe nukumva nako kazina kamili. Ibyo Milka n'umugenzi umwana wacu umukobwa wacu ariko nigeze awushira mu nzira. Kandi naragerageje nacu kubimubwira na mama we. Ariko nibiri ku mutima mwiwe. Nutumuntu mwani chakeneye. I don't want and I will never love you. Why not? For real, I don't love you. And usirudi kunichanganya mimi. Usirudi kuingia kwenye akili yangu mimi na kufanya upumbavu kama huyu. Wumviriza wewe. Wewe nupiranye n'umuhungu wawe. Uravyumva neza? Jana mwenye. Jana mwenye. Yes. Ajiki, unamregezea sana upenzi. Unamregezea sana wewe, analiza nini hapo? Unamregezea sana huyu. Ndio tuko tunapiga piga hapo hapo.